Assalamualaikum. Nama saya Pok Yati. Di Lenong saya sebagai emak. Jangan lupa ya, subscribe dan like-nya untuk Sanggar LKB Channel. Ya, pengganggu gua ini ya. Dari kemarin ini mau kagak siram siram. Ini kayak rumah rusak. Masuk, masuk, masuk. Iya. Ngomong, tempat pencucian gua udah buka belum ya? Ya Allah, gua belum sempat nanyain lagi dah. Lalu dah, gua ke dulu dah. Dari kemarin si Ella gua udah bilangin, lihat-lihat itu pencucian. Kalau udah buka ngomong sama gua. Nah, ini emang kagak ada kabar ceritanya sama gua. Nah, udah anak kalau dibilangin, ah, lihat dulu. Udah buka belum? Penasaran gua jadinya kalau belum dilihat sama si Ella yang buka belum ini. Mau kemana, Mak? Lu. Gua Iya. lagi mau ngeliat mana pencucian, no? Emang buka? Ya tau gua lagi mau lihat si Ella dibuka apa belum. Ya udah dah, Mak. Ya udah, gua dulu ya. Iya. Mayati punya tempat cucian. Ah, gue nyuci ah. La ilaha illallah. Lah lu kan gua suruh kerja malah pada main air begini, sayang-sayang ke rumahnya. Iseng-iseng, Mak. Lah iseng-iseng bagaimana iseng-iseng? Lah sayang-sayang begini terus ke rumahnya. Ini diberesin nih udah. Nih, diberesin udah dimatiin nih. Mana tadi rame nggak pencucian? Ada tiga nyuci. Mak, saya mau beli Saya kopi. beli kopi dulu ya. Mak tunggu sini dulu. Gimana jangan lama-lama lu. Lu udah nyuci gua bingung kalau kagak lu pada. Ya, udah, yuk. Udah jangan lama. Ya. Lu. Iya, Mak. Apa lu? Nyuci. Dari sini. Tuh. Ini, Mak. Ngapa lu? Lulus. Udah lu lu belakang lu. Ya udah, Mak. Apa apaan belakang lu? Baru sampai udah mau ngeles lu. Kok motor kamu sih, Mak? Lagi di tengah-tengah begitu. Ah iya, tadi gua lupa tuh. Si Ajin dia mau nyuci. Nyuci motor dia. Oh. Orangnya apa apa ini apa pengen buang air apa gimana? Gua gak tau dah tuh. Nih, saya langsung cuci nih. Ya cuci udah. Ya udah. Cuci yang bersih tuh. Naikin, Mek, naikin. Gua gembolan lagi kayak orang ngusir dari kontrakan. Cuci yang bersih, jangan main-main cucinya lo ya. Iya. Udah gua pulang dulu ya. Udah bener kan? Hati lo. Iya. Kayak orang mau hati. Ini apaan sih ini lagi? Gembol-gembolan begini nih. Coba lihat. Ini mah sampah nih kayaknya. Ya, sampah ya. Ah iya, sampah udah jelas. Tahu aja tuh pulang. Ah. Iya. Gaya banget mau pasang-pasang gitu. Gembolannya gimana tuh? Oh, ini orangnya habis tuh. Buset. Boker mulu. Oke, lama banget. Nih, udah tuh. Udah tuh. Udah. Udah. Udah apanya? Udah gue cuci. Masa coba gue cek dulu lah. Cek aja coba. Mana? Lu ngapain? Masih pada Lu keren. ngapain? Nyuci baju. Logistik ban motor. Oh, baca baca. Ini bukan cuci baju. Ini mau begini, aduh. Aduh, untuk apaan ini buang aja. Tuh, udah pokoknya lu bayar nih. Gua motor. Udah bodoh gue maunya ini nggak mau. 17.000. Lu mau bayar tadi? Ya, gue kan nyuci baju. Gua lakuin nih. Bukan nyuci motor. Gua lakuin PRT nih. Bodoh amat. Gue nggak mau bayar. Gua panggil PRT ya. Udah, lapor, lapor, lapor. Gue nggak mau bayar gue. Ah, lu bukan tanggung jawab lu ini udah bersih nih mau. Assalamualaikum. Bu, ada PRT Bu? Mau ngapain? Ada ribut-ribut kali setiman motor. Iya, iya. Iya, Bu. PRT, PRT. Ada apa lagi? Ikut saya PRT sebentar. Ngapain? Ada ribut-ribut setiman, ayo. Bu, Bu, Bawa ke pada bego. Orang kepada bego semua ya. Gua mau tahu. Nih, Lu, nyuci. lu, ini lu bayar lu. Bodoh, gua nggak mau gue nyuci baju. Hei, ada apaan lagi nih? Apaan kek? Ini cuci motor. Ya, gua mau nyuci baju deh. Mana ceritanya? Ya, gua kan mau nyuci baju. Kan ada bacaan yang cuci motor. Dia mau Lah cuci bodoh baju. amat. Gua mau nyuci baju. Lagi. Ini kan setiman motor, ngapain lu botong mau jadi mari? Nyuci baju kemayanti. Eh, bayar bayar lah. Oh, bayar, bayar, Bu. Bayar aja lah. Ya udah, jalan, Bu, motor. Eh, bayar dulu, bayar dulu. Eh, bayar, bayar, bayar. Ah, ayo, ini lo. Kembang cakep juga nih masih rame nih kembang ini. Enggak banget kembang gua tuh. Mak gimana sih mak? Lalu ngapa nih pada basah-basah lo? Oh no, sialan kerjaannya nih, jelepek, Emang apa lo? Emang apa? Ya kan mau nyuci. Ya Allah Adis, emang lo kagak baca di depannya kan tulisannya maknya cuci motor. Ya mau nyuci baju. Ya Allah, emang bodoh lu yang amat. geblek, Dis. Lu yang salah lu. Emang lu kagak liat. Lah ngeselin gua lu. Bodoh. Udah bayar taginya? Belum, nggak mau. Lu Orang kagak nyuci bayar. baju. Lah, emang tetep punya bapak mau nyangan lu, lu kagak bayar. Bodoh. Lah, lah ngeselin gua.